to Fransi niltum kopia thesi dak media chatailom pangan kong mak lotangte Fransi nalitum aju ponitha nalitum kadu ko rat tame theklong pota hailo tumi kursing timung kipus itum theklong lo CM saraphan meme hingnunu karbo jumeme jununu samsi mande api apu tum phan anton peli e nasila so puthak niltum jasemet ning samsidet sinitum nang phan kursing timung phan lamboy kipi phan sin nitum dak inilo Asin nona bangke niltum pudam ya the kursing timung nang likopia the sinang li lahai alam kaning je tapret ma athe non MLA kilik je por nang li te bok hetlo posi nang li lahai rada phan kapamang hu sai ke deng bu apen rada phan nang li kapamang hu pen sinang li political ali ke chu en pu ko phan sinang li la pusona kam asai ke claim lo pusini litum nang li phan jong ponji lapen nang li CM saraphan me hingnunu kipu lage nilitum saptame nitum proyune lapenitum ningmasi chekhang e athe nangli chinilu ration card adon tinta longlap nei pusiar niwang hutame CM sar my meeting along anta thanwoi lo lapen longle pata tame kitjoy pen keron ration card nangli lahai thek dun longle dat ma lapen nangli along apeka video long danili nang theklong nangli lapuson ke claim je lang kawia dima sondampo kunani dulong towar kawia dima sondampo nangli lapuson si CM saraphan arbok pon verti te nangli elong back hemsu kelong mesen ke theklong adim nangli e phoi bak damra nangli lapson ta piklang tha CM sar ke claim kam lu mesen lu lason atum kawide atum hemlong lo lang tame akijoy pen lasorong along pilo pu nangli paklang thekma pinyani nangli hal hai paklang klesi halaki kapacitang tong thekthia dimalong sinangli humri dampo la pen sinangli rataphana ali ka chuanji kaita kabori asila so phuthake nangli matha pamera CM saraphan kai kemat la nongno ke jo ya phan ke nangli ningchi sikberi pusinil tum jasemet nili pen nangli phan pin rempon la pen nili tum kangni bahini atum sami nangli phan la son ke claim rinot pusinone phrang ke bang ke nangli la son kam ke claim ver rinot pusinangli phan nili tum pupon pu to dolang nali kursing timung phan ki pu kangtung la hen lo nangli CM sar aphan karbok tap la ke rat aphan kapamang hu asai si nang kedeng made rat aphan kapamang hu ji asai si nang claim rong lo athe pini CM sar free ration card 1 lakh isi so se alangli tenure ke do hutsi ki pilo lapen pini bharat sarkar pen free ration card ki pi pon our side long sanglin pho e don pen inut hem tuna phan pilo lapen under PM garib kalyan ana yosna PMGKAY ration card ke do atun ke laswamen pen cholong verdo lasi ako dola AAY ke duat tu maphat ke isi families lo lining thomkebra pho asangta ron bomlo lasi pini nangli CM sarphan gel damnangji ta hokaningje gel alang CM avelo plote gel dam fiji pukaningje lahuya bang nang ingtonon athe mane pini Dr. Turiram Ronghang sar tame adon tinta ration card long lap nanggi pusi keron pachingbar lo lasida ke nang litong gel damji ma CM sartong gel ke dam nangji ma manang lima CM saraphat la puson character assassination bank ke nangli tum jungjung political alle kachu NG aphan ke claim ke chokchelo rat aphan kapamang hu dia bidi kirilobo kilik nangli lo pulote la ke nangli tum ton pro asai lo laki lasi tum CM sarapha piniani nangli poamen CM sar jongje nangli payamen ningje je sa nangli ko PCCM sar apu apayamen anda nangli social media long wangpo apu akhi ta ho apaya khi ta nangli kaningi ot kuna pensin nangke dolo nangli pini CM sar ke claim ke dam adap baji hini baji ke thompen rat atum ahem ke dam ajha ka tume kisung pen se
kacho hangdam tum ta tu mane ke admission ke dor de mane fees ke dor de ko mane ke so pen si cm sir long aju pen dampo baji hini ke thom sta cm sir baji ke thom ti thur si baji hini non thur si ang ton alang li long ke damatum phan anta ang ton bha chingki che thanun pen ke rabdun nang li ki pu cm sir ki du ke lak phan kachong sip po piniani ha delhi ke do tum punot Chennai ke do tum punot Maharashtra ke do tum punot chi lo tum phan si tame adet budi ke banji aphan cm sir si tangkalu nanji komane ke so hatimapur che langba ma tame alang li tuma phan si tame cm sir si rabdun nanji ande pininang kona ang hopen si kaninge lo je cm sir ki dukela aphan kachong sip nang li kaninge kona ang hopen si nang kaninge lo kursing timo nang li monit meme la pen nang li joinis non APSL sita ki phuglo nang munit nang cm sir phan la personal attack bang claim ke det no athe mane non election nang le poke rat phan ka mang hua sai ke claim lok lo dang tum APSL si ke lasi itum cm sir alang aning ke me piniar ni tanang non cm aprang cm dolo sita non cm sir non la so BJP sarkar pen sikar biang long ka ching thur towar lang nam no Tijuna lang nam non hamsto lang nam non ration card lang amon onurodoy lang non ko ano ni non kilong at rong atok ati atum han anta non ke rap li lap lu ke li ati mon non mang cm sir claim mom lu kapali edi apha pasla kursing ki mong nang la son itum kaching hon cm sir pha nong nu ki jo tap dapen alang phan direct ka attack bang ke nili tum da kroi krilu la nang chemat hatu nang inut sar eng amuni nang li gyan duji mene nang li phuatar lok duji mene pusi lana ni dingda ni tonang lang on bom lo pinyani cm sar phan nang direct personal attack lo alang phan personal attack ngapula nang akisar cm sar asar bura phan nang ki jongdam nang la da political long kopikam sin nang ke wanain nang la nang phu ave ma nang an political claim thekhelang mana itum cm sar ke claim ke dam ke rat atum si chini lo ne alang claim ma athe mane pinyani towar mesen hatara pung bor pung aprang ke ingnar tum si ka chehela ka dim teke bongkru ka chehela ka dim anta towar pale lap lo cm sar se la pura thaksi la puha border bus khanduli ana thu punon ha umpaweng punon ha umswai punon sop towar le bom lo le at lo da cm sar ke claim ka chipi duk ajoine si pinyani ne tum kar biang long non alon do bom lo alon do pik lo social media long ani bang thek long lo ke people nang hala cm sar ke claim ke dam ke mesenal ahui bang ningi on thek si la kalili ka lang cm sar phang arbok taw da bang ke ne tum kroi kre ne tum BJP party bana kroi kre la ke na son da taxi ako dolang flyover dipu flyover selam lo pulote phang ok ware ji pu apak environment hinodak po pusi kini ke sapini ni cm sar la ke claim non alon do olo ke non a flyover ke tang lo phangok lo manon ma environment hinodak lo manon asi ke me akam ke claim cm sar ke me akam ke claim nang tum ke jongdun tap lok alang ke me akam ke claim lo pote kapasik sak dun lok aba akam si nang tum ke tek cholo thang ga tek thelo nang tu ko sing ti mong nang labang chema thap amitu labang ke nitum kroi kre la pen cm sar phan la personal attack ve di no la personal attack bang nitum kroi kre cm sar ke claim akam rat tum chini pinyani dhorom pupe nim chi pupe kanghon pa ho man ako komata cm si doji ma aju baji ke thom ben ke those rat thom aphan ka ching ki ave bangyo ka cm ta la son ke la so cm sar aphan la son nong no ki jo tap la phan personal attack la pen alang phan jununo jimeme pu ak abangke claim ke that not crossing timu nang political kam claim thek claim no claim thek thek pote hem do join no anta itung ka ting hon cm sarapha la son ke nitum adujelu lasi nilitum hin pen sitame especially crossing timu nang phan nang pulo itum cm sarapha la son nong nu ke jotap ki putab la pen alang phanang pulo sa asar bura phanang pale at nang kopya amentality lo ke dona laan ke nang next time ke pupe deksi nitumahin penta nang phanang pachini lo through media pe
nili pui pu bangge nangli kai keta me la son nong no ki ju hap je phan si kai ta ready pot hala nong me adim ta nangli humri nam ra pek klang tha arni siba nili tum ta nang lang don lang hala son wan no lonte la kahing no lok kalita kahing no kalang ta kahing no la pu ka char bok thap lok abang gen nili tum nang kroi thek thelo ati nangli la son ke rada phan ka pamang hua sai si nangli klem rong no pusin tum nangli phan nang jong pon no la ke ate thek long pente konani ke su mo penta pulo konani ke su that une that CMSR si lang do nei komane bang ke accident ho dak si do to hala phan lang do nei rap do nei mane bang chulong le so mara fees ave ja ten la ka do ka CMSR si lang dun bom lo baji hini baji ke thom pen rat phan ka chingki do kok ke sang kok ke itu masa ram rong han alang li la po an ka chipi duk anta nang li bang ke kalita kahing no kalang ta kahing no la pu lok ki pu yip lonte nang li ma tha pa mi tha la solam putha non e prank ba ke dam tang a hutami la sona sie mi tum kar biang long thek long lama la so bang nang li ma tha pa mera la lening jeep lote me hing no lam da nang li ning jeno just semet ni li nang li phan nang pin rem pon ke la hay la ma kam jam nang li ma tha the pin pen sem sara phan kar bok thabre lage nang jung a phan si nang li la hay ale ke cho en ye phan si nang li ka chi sik pu si ni li hin ben direct nang li phan nang pulo